Chers bien-aimés téléspectateurs de l'émission Retour à la parole de Dieu, l'émission que vous suivez sur les antennes de la radio-télévision Canal de Vie, bonjour. Et vous tous qui nous suivez sur les réseaux sociaux, que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous. Nous n'allons pas commencer cette émission sans rendre grâce à Dieu. C'est ainsi que nous allons entrer en prière en guise de reconnaissance à notre Dieu. Prions. Toi que vous avez créé vous-même, les temps pour lesquels que vous êtes maître, nous t'en supplions en ces temps favorables et précieux. Accepte, mon Dieu, de parler à ton peuple via tes instruments. C'est au nom de Jésus que nous sommes en train de prier. Amen. Amen. Oui, sans plus tarder, nous remettons la parole à papa. Aleluya. Amen. Biyampe, ngidi ne nsangaji dya lelo kufikija bidibwa bimpe Leza kufikija ku bana ba Leza. Oui, c'est bien, j'ai la joie de faire parvenir la nourriture que Dieu m'a donnée aux enfants de Dieu. Bya bine bino bidibwa. Oui, ça c'est la nourriture. Bino byo twimudisha, i bidibwa byo twimupa, mudye byo mubitambule ne nsangaji. Ce que nous vous donnons, c'est la nourriture afin que vous les consommiez avec joie. Biyampe kibaji kya bubidi kyo nakulombola, nakulombola amba wituswe, witusanswe, ho twikele hano. La deuxième des choses que je te demande est de nous aimer lorsque nous sommes ici. Mwanda tudi ne bidibwa byo tusakanga kukukwasha abe mwanetu wikele muno mu monde. Parce que nous avons la nourriture que nous allons t'aider, toi, mon frère qui est dans ce monde. Eyo nanshi lubajinji lwa kunena kinenwa kya Tata Leza. Avant de prêcher la parole de Dieu, nsakabidi mutangi etutangile kisonekwa kya muprofeto Yeremia. J'aimerais que le lecteur nous lise le livre du prophète Jérémie. Chapitre mubajinji kushilwila honka kwimanina ha 10. Jérémie chapitre 1, verset 1 jusqu'à 10. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Parole de Jérémie, fils de Hilkija, l'un des sacrificateurs d'Anathoth, dans le pays de Benjamin. La parole de l'Éternel lui fut adressée au temps de Josias, fils d'Amon, roi de Juda, la 13e année de son règne, et au temps de Jojakim, fils de Josias, roi de Juda, jusqu'à la fin de la 11e année de Sédécias, fils de Josias, roi de Juda, jusqu'à l'époque où Jérusalem fut emmenée en captivité au 5e mois. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots : Avant que je te eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. Je répondis : Ah, Seigneur l'Éternel, voici, je ne sais point parler, car je suis un enfant. Et l'Éternel me dit : Ne dis pas : Je suis un enfant, car tu iras vers tous ceux auprès de qui je t'enverrai, et tu diras tout ce que je t'ordonnerai. Ne les crains point, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. 9. Puis l'Éternel étendit sa main et toucha ma bouche, et l'Éternel me dit : Voici, je mets mes paroles dans ta bouche. Regarde, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes, pour que tu arraches et que tu abattes, pour que tu ruines et que tu détruises, pour que tu bâtisses et que tu plantes. Amen. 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 Mutangi betutangila biyampe kutabuka. Le lecteur nous a lu convenablement. Kidiho ne kyaba nami kya kusaka mpituluke mu kutanga. Je n'ai pas le temps de retourner dans la lecture. E nasaka kushilula uno mwanda mu verset 4, mwanda wa kusaka nkushile byaba witwimvwane biyampe. J'aimerais retourner seulement dans le verset 4 pour que tu puisses nous écouter convenablement. Hano i Yehova Leza. Ici, c'est Dieu ulombola Yeremia mwana Helekia. Qui dit à Jérémie, le fils d'Hilkija, kitobo wadi ushikete mu kibundi kya Anatote. Les sacrificateurs qui étaient dans les villes d'Anathoth. Amba Yeremia nkyakubumbile. Il dit, Jérémie, avant que je ne te crée Munda mwa ngino. dans le ventre de ta mère, Ami Leza. moi Dieu, Nakuyukile kala. je t'avais connu depuis longtemps. Yeremia kabumbilwe, katwelele munda mwa nginandi. Yehova Leza wamuyukile kala. Et Jérémie, avant qu'il soit créé, avant qu'il soit formé dans le ventre de sa mère, Dieu lui connaissait depuis longtemps. Amba Yeremia. Jérémie, Nansha ho wadi kwabutwilwe pa ino ntandu. le temps que tu n'étais pas né sur cette terre, Ami Leza nakuhandwile kala. moi Dieu, je t'avais consacré depuis longtemps. Ami Leza nakuhandwile kala. Moi Dieu, je t'avais consacré depuis longtemps. Yeremia wadi ne dyese dikata kutabuka. Jérémie avait une très grande bénédiction. Sa kankulombola amba ke Yeremia bunka bengiji ba Leza bonso batongwene Leza, Leza webayukile kala ke bahangilwe, ne ke babutwilwe, ne Leza kwibatonga, bamwingijile Leza. J'aimerais te dire, ce n'est pas Jérémie seulement, c'est tous les serviteurs de Dieu. Avant qu'ils soient créés, avant qu'ils soient formés, Dieu les avait consacrés et choisis depuis longtemps et ils ont commencé maintenant à servir Dieu. Amba Yeremia nakutudile amba wikale bwi muprofeto wa kufumikila mizo yonso ne balopwe benu. Il dit que Jérémie, je t'avais choisi pour que tu sois un prophète, pour prophétiser toutes les nations. Hano kyo nsaka kunena ha mwanda unowu. Ce que je vais dire sur cette histoire, I lupusa lwa Leza ha bengiji ba Leza. la puissance de Dieu sur les serviteurs de Dieu. Kutanga mu verset 6. Lorsque tu lis en verset 6, Hano Yeremia ulondolola Leza mu bishima bya mulombwele Leza. c'est Jérémie qui répond à Dieu par rapport aux paroles de Dieu qu'il avait reçues. Amba kuntonga e kuno ko bantonge. Me choisir, c'est ce que tu m'as choisi. Kungita e kuno ko bangite. L'appel, c'est ce que j'ai reçu. Ino koni kidi mwanu kempata kikakokejanga ne kibwanyanga. Mais je suis enfant, je ne saurais pas le faire. Kukanena mu bibumbo bya bantu. De parler parmi les nations. Yeremia wemwene bunka sampe inoko nanshi Leza wadi mudi Yeremia. Le mère Jérémie s'était vu enfant, mais Dieu était en Jérémie. Imvwa nankulombole mwingiji wa Leza. Laisse-moi te dire, serviteur de Dieu. Imvwa nankulombola abe mwana wa kipwilu. Laisse-moi te dire, enfant d'église. Imvwa nankulombola abe ense ukwete unondo. Laisse-moi te dire, toi qui me suis. Yehova Leza utongele bengiji bandi, ke babutwilwe ne ke bayukene bakekala pa ino ntandu. Dieu a déjà choisi ses serviteurs avant qu'ils soient nés, avant qu'eux-mêmes sachent qu'il sera dans ce monde. Yuka amba nansha pano po nkufundisha po nena kinenwa kya Tata Leza kyabutwilwe, Yehova Leza wayukile kala yemba, mwingiji wami mukulu Kubana, ne mukulumpe Léon, bakekala bengiji bami Leza. Sache que avant que toi qui me suis, avant que je ne sois ici pour vous prêcher, Dieu savait que mon serviteur Mukulu Kubana et l'ancien Léon seront devant vous pour vous enseigner les choses de Dieu. Pa mwanda nsaka kukulombola amba lemeka kutabuka, tina kutabuka, bengiji ba Leza bashingwe mani bo babetwe ne Leza. C'est ainsi que j'aimerais te dire, respecte trop les serviteurs de Dieu qui ont été appelés et oints par Dieu. Bengiji ba Leza ibeshile. Les serviteurs de Dieu se diffèrent. Kudi bo babetwe ne Leza, bahandulwe ne Leza. Il y a ceux qui sont appelés par Dieu, sanctifiés par Dieu, consacrés par Dieu. Ebo babadi mu mukuko umo ne ba Yeremia. Ce sont ceux qui sont dans la même lignée avec Jérémie. Nansha bengila mingilo imoji ya lelo badi mu mukuko umo ne Yeremia. Ce sont ceux qui travaillent aujourd'hui, qui sont dans la lignée de Jérémie. Kudi bakwabo nabo betela bwe bengiji ba Leza banzazangi, bengijila mwanda wa mafu abo ne byakanwa byabo. Il y a d'autres qui s'appellent serviteurs de Dieu, mais ils travaillent pour leur ventre et pour leur bouche. Umone uno Yeremia waitilwe ne Leza, watongelwe ne Leza. Mais ce Jérémie était appelé par Dieu et était choisi par Dieu. Yeremia ko wakuhela ne kunena yemba ni kidi mwanu kano, mu verset 7, Leza kamulondolola. Jérémie, après avoir dit qu'il était enfant, au verset 7, c'est Dieu qui lui répond maintenant. Amba Yeremia ko kinena amba ukidi nkasampe. Dieu dit, Jérémie, ne dis pas que tu es enfant. Ami Leza nkakutuma konso ko nkasaka ukenda. Moi, je vais t'envoyer partout où je voudrai et tu iras. Ne bionso bio ukanena, ami wa Leza nkakulombola bio biabe kunena. Et tout ce que tu auras à dire, moi, Dieu, je te le dirai. Bia bine bine bengiji ba Leza, ne mwisashila, ngimvwani bia mwanda uno. Oui, en vérité, les serviteurs de Dieu, je vous en supplie, écoutez-moi sur cette histoire. Mu verset 8, Leza babwejamo nka kumulondolola Yeremia. Dans le verset 8, Dieu augmente encore en répondant à Jérémie. Yeremia, ko kinena amba ukidi mwanuke. Jérémie, ne dis pas que tu es enfant. Yeremia, ko kikwatwa moyo. Jérémie, n'aie pas peur. Mwanda nkekala nobe ne nkakunyongolola mu bia malwa. Parce que je serai avec toi et je te délivrerai dans la souffrance. Mwanda mwingiji wa Leza yense kafwanene kwikala ne moyo mu mingilo ya Leza. C'est ainsi que tout serviteur de Dieu ne doit pas avoir peur dans l'œuvre de Dieu. Twe bapebwe lupusa ne Leza, Leza udi motudi. Nous avons été donné le pouvoir par Dieu. Dieu est en nous. Wa mwanda wimvwana ne bisonekwa bia Tata Leza. C'est ainsi que les Écritures de Dieu. Mwingiji wa Leza unena yemba yewa udi motudi, udi ne bukomo ne lupusa kupita ba pano pa ntamba. Le serviteur de Dieu dit : celui qui est en nous est plus puissant que celui qui est dans le monde. Mu verset 9. Dans le verset 9. Yehova uvwa kunena na bia. Dieu, après avoir dit cela, amba waolola kuboko kwandi we kutenga ku kia kanwa kia Yeremia. Il étend sa main et la touche sur la bouche de Jérémie. Ku kia kanwa kia mwingiji wa Leza kutengwe ne dikasa dia Leza. Sur la bouche d'un serviteur de Dieu où la main de Dieu a déjà touché. Kudi mingilo ibidi ku kio kia kia kanwa. Il y a deux œuvres sur cette bouche-là. Kuboko kwa Leza shi kutenge muntu ku kia kanwa kudi ne mingilo ibidi. Si la main de Dieu touche la bouche d'un serviteur, il y a deux œuvres, deux œuvres. Mwingilo mubashishi. La première œuvre, i wa kuhandula milomo, kuihandula, kuitalula bubi. C'est pour sanctifier les lèvres, pour enlever le péché. Mwingilo wa bubidi. La deuxième œuvre, bionso bikatamba mu kia kanwa kia mwingiji wa Leza bikekala ne lupusa hamo bwa mudilo. Tout ce qui sortira dans la bouche du serviteur de Dieu aura le pouvoir comme du feu. Uvwa kumutenga kuboko ku kia kanwa. Après avoir touché à la bouche de Jérémie, Yeremia, Jérémie, nakupe lupusa lwa kunena binenwa biami Leza konso konso ko kenda ne ko nkakutuma. Je te donne le pouvoir de dire mes paroles partout où je t'enverrai. Yehova Leza wamutengele Yeremia ku kia kanwa. Dieu avait touché la bouche de Jérémie. Yehova Leza ulombola Yeremia amba. Dieu dit à Jérémie que dia lelo nakupe lupusa. Aujourd'hui, je te donne le pouvoir. Dia lelo nakupe buleme. Aujourd'hui, je t'honore. Dia lelo nakupe autorité. Aujourd'hui, je te donne l'autorité. Ha mizo yonso ne ha malopwe onso. Sur toutes les nations et les royaumes. Lupusa lo nakupe. Le pouvoir que je te donne, i lwa kutukuna. C'est pour arracher. I lwa kutukuna. C'est pour arracher. Lupusa lo nakupe. Le pouvoir que je te donne, i lwa kuhonesha. C'est pour faire tomber. Lupusa lo nakupe. Le pouvoir que je te donne, i lwa kunyongolola. C'est pour délivrer. Lupusa lo nakupe. Le pouvoir que je te donne, i lwa kubundulula. C'est pour lier. Kubundulula, renverser. I lwa kubundulula. C'est pour renverser. Kutukuna bika? Arracher quoi? Kutukuna bionso bio bia Satana biakunine ha bana ba bantu. Arracher tout ce dont le diable a déjà planté sur les enfants de Dieu. Satana utu ukuna bumba ha bantu, stérilité ha bantu. Le diable sème la stérilité sur les hommes. Yehova Leza wamupele Yeremia lupusa lwa kutukuna stérilité ha bantu. Dieu avait donné à Jérémie le pouvoir d'arracher la stérilité. Yehova Leza wamupele Yeremia lupusa lwa kutukuna misongo ha bantu. Dieu avait donné à Jérémie le pouvoir d'arracher les maladies. Yehova Leza wamupele Yeremia lupusa lwa kutalula bishoto ha bantu. Dieu avait donné à Jérémie le pouvoir d'enlever les mauvais sorts. Lwa kuponeja, ne kuponeja bika? De renverser, de renverser quoi? I kuponeja mafingo onso afingwa bantu. C'est renverser toutes les malédictions pour lesquelles que les hommes sont maudites. Njukila amba bantu bavule vule badi ne mafingo a mu bisaka biabo. Je sais que beaucoup d'hommes ont des malédictions issues de leur famille. Imvwana nkulombole. Laisse-moi te dire. Kibundi kia Yeriko. La ville de Jéricho Kyafingile mwingiji wa Leza. était maudite par un serviteur de Dieu. Kiluku ya waikele kwa kwikifingulula, enka mwingiji wa Leza waikele kwikifingulula. Mais celui qui était venu pour délivrer cette ville, c'était toujours un serviteur de Dieu. Omwene ne pano po tunena, pano po tudi. C'est ainsi que lorsque nous disons là où nous sommes, Tudi ne lupusa lwa kufingulula mafinga onso bakufingile mu bumi bobe. nous avons le pouvoir de maudire, de contraindre toutes les malédictions qui ont été dites dans ta vie. Nansha ikale ha bilongwa byobe bibi. Même si c'est à l'issue de ton mauvais comportement. Nansha ya mushikwa wa bantu. Même si c'est par la haine des hommes. Nansha i malédiction wa mu kisaka kyenu. Même si c'est la malédiction de ta famille. Dya lelo ngimene bwimwa ne mwingiji wa Leza kusaka kudéloger o mafinga onso a mu kisaka kyenu. Aujourd'hui, je me tiens debout avec les serviteurs de Dieu pour déloger cette malédiction dans votre vie. Mu kisaka kyenu ke musongwanga bukidi, musongwanga ke mudi ne ma 30 ans, 40 ans, e ubamo ne mulume, dya lelo a mafinga tutukuna o mu dijina dya Yesu. Dans votre famille, vous n'entrez pas en mariage rapidement, vous y entrez à 30 ans, 40 ans. Cette malédiction, nous l'arrachons aujourd'hui au nom de Jésus. Wi mupwe masomo, ma diplôme, ma licence udi nao, ma doctorat udi nao, inoko kajimpika, i kishioto kya Satana kya mu kisaka. Dya lelo twibapebwe lupusa lwa kutukuna byonso bikukambakanya mu bumi bobe. Vous avez déjà terminé les études, vous avez des diplômes et vous avez des licences, mais tu n'as pas encore trouvé du travail. C'est la malédiction de vos familles. Aujourd'hui, nous allons l'enlever au nom de Jésus. Mu kisaka kyenu ku mwaka, ku mwaka mufwa muntu, ku mwaka mufwa muntu, ku mwaka mufwa muntu. Dya lelo tubapebwe lupusa lwa kutukuna lufu lwikele mu kisaka kyenu. Dans votre famille, chaque année, une personne meurt. Chaque année, une personne meurt. Aujourd'hui, nous avons le pouvoir de déloger cet effet dans votre famille. Mu kisaka kyenu banwe bonso mwi ba locataire. Dans votre famille, vous êtes tous des locataires. Munyema ne mu Afrika, munyemena ne mu mantanda a kienyi. Vous fuyez même en Afrique pour aller dans des pays étrangers. Muno mu Afrika mo wadi locataire. Hano baenda mu Europe, wi locataire monka, i kishioto. Dans cette Afrique, tu étais locataire. Tu as fui pour partir en Europe. Et là-bas, toujours locataire. C'est une malédiction. Banwe bashikete mu mantanda a kienyi. Vous qui êtes à l'étranger, Banyemene mu ma pays enu ke mudi ma pays makwabo. vous avez fui vos pays pour d'autres pays. Banwe nenu ba mu Europe batambile mo mwa muba muno mu Afrika. Vous aussi qui étiez sortis en Europe pour venir ici en Afrique. Wenu mwa mwatambile kushile njibo, wi locataire. Là où vous étiez sortis en Europe, vous n'avez pas laissé la maison, vous étiez locataire. Ubaye kukimba lupeto muno mu Afrika. Tu es venu chercher la richesse ici en Afrique. Ba mu Afrika na bataluka bakakimba lupeto mu Europe. Ceux d'Afrique aussi, les Africains aussi quittent l'Afrique pour l'Europe. Shi wikale ne mafinga nansha ulonge kikake kudi kitaluka inoko. Mushipitu wa Leza utukuna, uponeja mafinga udi nao. Si tu es maudit, nulle chose ne changera. Mais aujourd'hui, la malédiction que tu as, Dieu la déracinera. Amba Yeremia nakupe lupusa lwa kuhonesha. Je te donne le pouvoir de renverser. I kuponesha bika? C'est renverser quoi? I kuponesha mafinga. C'est renverser la malédiction. I kuponesha bishima byonso bibi byo bakutwikile. C'est renverser toutes les mauvaises paroles qu'on a mis sur toi. Dya lelo nakulombola amba nansha udi ne bubi. Aujourd'hui, je te dis, même si tu as commis le péché, Udi ne kisonekwa dikwete kingapwi kinombola amba dya lelo mushipitu wa Yehova Leza ukulondolola. J'ai l'écriture qui m'appuie qu'aujourd'hui l'Esprit de Dieu va te répondre. Ututangile bidi mu Yakoba chapitre 5, verset 13. Lis-nous d'abord dans Jacques chapitre 5, verset 13. Jacques. Jacques chapitre 5, verset 13, nous lisons au nom de Jésus. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance ? Qu'il prie. Quelqu'un est-il dans la joie ? Qu'il chante des cantiques. Quelqu'un parmi vous est-il malade ? Qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui, en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. La prière de la foi sauvera les malades et le Seigneur le relèvera. Et s'il a commis de péchés, il lui sera pardonné. Amen. Amen. Amba nansha upile mambo. Même si tu as commis le péché. Shi kudi ubela bete bengiji ba Leza. S'il y a celui qui est malade, qu'ils appellent les serviteurs de Dieu. Shi kudi badi ne mafingo bete bengiji ba Leza. S'il y a ceux qui sont maudits, qu'ils appellent les serviteurs de Dieu. Shi kudi balondwa ne mavita bete bengiji ba Leza. S'il y a ceux qui sont poursuivis par des combats, qu'ils appellent les serviteurs de Dieu. Shi kudi ke babutulanga bete bengiji ba Leza. S'il y a les stériles, qu'ils appellent les serviteurs de Dieu. Shi kudi badi ne kishoto kya kubulwa kusongwa bete bengiji ba Leza. S'il y a ceux qui ont le mauvais sort de ne pas entrer dans les mariages, qu'ils appellent les serviteurs de Dieu. Shi kudi bakimba matwaji bete bengiji ba Leza. S'il y a ceux qui cherchent du travail, qu'ils appellent les serviteurs de Dieu. Amba mu babo bantu. Dans ces cas, ces gens-là, nansha bahile mambo. Même s'ils ont commis de péché, nansha badi ne bubi. Même s'ils ont commis de péché, lulombelo lwa mwingiji wa Leza lwa kininga. La prière du serviteur de Dieu de foi, lulombelo lwa kininga. La prière de foi, nansha ya muntu uhile mambo. Même si cette personne avait commis le péché, lulombelo lwa kininga lwa dyalelo dinodi. Personne fervente de foi de ce jour. Lukayemba Yehova Leza ukufwila lusa ne Yehova Leza ukutalula mu busheta bodi. Sache que Dieu aura pitié de toi et il va te ramener dans la paralysie où tu es. Dyalelo kokiyuka mo kamba udi ne kishoto. Aujourd'hui, ne reconnais pas que tu es maudit. Dyalelo kokiyuka mo kamba udi ne mafingo. Aujourd'hui, ne reconnais pas que tu es maudit. Dyalelo kokiyuka mo kayemba udi stérile, wi mumba kubutulanga. Aujourd'hui, ne reconnais pas que tu es stérile. Dyalelo kokiyuka mo kamba kudi mulume, émission ipwa, utambula mulume mu dijina dya Yesu. Aujourd'hui, ne reconnais pas que tu n'as pas un mari, que l'émission termine, tu le reçois au nom de Jésus. Dyalelo yuka toyemba ho mwikala tu relation ne obe mulume, dimi ditwela munda mu dijina dya Yesu. Aujourd'hui, sache que lorsque tu auras la relation avec ton mari, tu concevras au nom de Jésus. Nalombelela butanda bo mulala dyalelo ne bwesela. Je prie pour votre lit aujourd'hui. Nalombelela ne ma drap meno mwiputa ne yesela. Je prie même pour les draps que vous vous couvrez. Nalombelela ne njibo yo mulala dyalelo ne yesela. Je prie même pour la maison dans laquelle que vous dormez au nom de Jésus. Natukuna kishoto kikele mo mudi. J'enlève la malédiction qui est en vous. Natukuna stérilité ikele mo mudi. Je déracine la stérilité en vous. Natukuna pauvreté ikele mo mudi. Je déracine la pauvreté en vous. Natukuna bya malwa bikele mo mudi. Je déracine le malheur en vous. Mu dijina dya Yesu. Au nom de Jésus que je sers. Amba Yeremia nakupe lupusa lwa konakanya. Jérémie, je te donne le pouvoir de détruire. Lwa kona bika? De détruire quoi ? I lwa kona mingilo yonso ya Satana. C'est de détruire toutes les œuvres du diable. I mingilo ka ya Satana? Quelle œuvre du diable ? Satana udi ne mingilo mivule inoko tukanena isatu ibe tupe mu shipiti wa Leza kino kya. Le diable a beaucoup d'œuvres, mais nous parlerons pour trois que l'Esprit de Dieu nous a données en ces temps. Ututangile Yoano, pa myanda miyambi. Qu'on lise l'évangile selon Jean. Chapitre 10, verset 10. Évangile selon Jean, chapitre 10, verset 10. Jean, chapitre 10, verset 10, nous lisons au nom de Jésus. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Amen. Amen. Moi, Jokela bidi mo nkankaha. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Ino yo mingilo isatu ikele ne Satana. Ce sont les trois œuvres du diable. Satana udi ne mingilo isatu. Le diable a trois œuvres. Satana ne ngivi bekele mwingilo umo onka. Le diable avec un voleur ont une seule œuvre. Ka mo twimfwanina mu ma pays yo abatwelele lwa ne ba bandits mu majibo. Tel que nous connaissons, nous sommes informés dans des pays où les bandits se sont révoltés. Mwingilo wabo batwelelela bantu mu majibo, i mingilo isatu. Leur œuvre, lorsqu'ils entrent dans les maisons des gens, c'est trois œuvres. Baila kwiba bintu bikele mu njibo. Ils viennent pour dérober. Baila kuya kwihaya bantu. Ils viennent pour égorger. Baila kuya konakanya ne majibo a bantu. Ils viennent pour détruire les maisons des hommes. Ne mingilo ya Satana nayo isatu mikata yalemeneje ha bantu. Même les œuvres du diable sont trois sur les hommes. Mwingilo mubajinji wa Satana i mwibe dyese dyobe. La première œuvre du diable, il a déjà volé ta bénédiction. Mwingilo mubajinji wa Satana i mwibe bintu Bintu byobya byakulaile Leza, i mukwibe byo. La première œuvre, il a déjà volé toutes les promesses que Dieu t'a déjà faites. Il a déjà volé. Imvwa na mwingilo wa Satana. Et écoute les œuvres du diable. Ngendelenge ku ntanda imo. J'étais parti dans un village. Uno mwanda padi nkiadi mubwe kwiunena monka. Peut-être cette histoire, je l'ai déjà rencontrée. Ngendele ku ntanda imo nakatana bansongwalume ne nsongwakaji besongeke badi ne 28 ans ya mariage. J'ai trouvé dans ce village un homme et une femme qui avaient 28 ans du mariage. Fwile lusa ku kinu kyo nsaka kunena. Ayez pitié de moi pour ce dont je vais parler. Nsongwalume wadi kayukile mwana mukaji nansha umo, ne nsongwakaji nandi wadi kayukile mwana mulume nansha umo. L'homme était chaste et la femme était vierge. Hene habo ha kwisonga. Lorsqu'ils se sont mariés, inoko mulume wadi kadipo ne meme akokeja kutweja dimi, nansha kupa mukaji dimi. Mais l'homme n'avait pas la fécondité qui avait la force de donner la grossesse à la femme. Nansha bekale amba basambakene, inoko meme kumweka kutamba mpika. Même s'ils se rencontrent, sont en relation, mais les spermes ne sortaient pas. Balonga muswelo onso, baingitila muswelo onso, inoko meme kutamba mpika. Ils ont fait de tous leurs moyens, mais il n'y avait pas la semence pour féconder sa femme. Baendele mu ma pays hala hala kwenda kulombelelwa, inoko kutu kutambula malondolo. Ils sont partis dans différents pays, mais ils n'ont pas reçu la réponse. Abatunzwa ne ba spécialistes, ba gynécologues, inoko kutupo nansha kimo kilongeka, meme kumweka mpika. Ils ont été soignés par les spécialistes, les gynécologues, mais la semence n'était pas toujours. Imvwa na nkulombole nansha nkatenga wa mwanda nkafula nao. Laisse-moi te dire, même si je toucherai à ce problème pour finir avec. Imvwa na mwikadile Satana mingilo yandi. Regarde la manière dont le diable travaille. Uno eye muntu. Ça, c'est une personne. Shi ha ngitu yobe hadi dikasa dia Satana. Si sur ton corps il y a la main du diable. Nansha wende mu Europe mu matunzo, dikasa dia Satana wenda nadio nkana bia. Même si tu pars en Europe dans le soin, la main du diable, elle est sur toi. Nansha wite ba spécialistes baye bakuconsulter, dikasa dia Satana didi hodi nkana bia. Même si tu appelles les spécialistes pour te consulter, la main du diable est sur toi telle que. Nansha wende ku betela amba batwe yo ba médecin, ba médecin, ba médecin. Nansha wende, shi dikasa dia Satana didi honka, misongo ke itshi kupwa. Même si tu partais chez ceux qui s'appellent des médecins, des médecins, des médecins, mais si la main du diable est sur toi, la maladie ne va pas terminer. Kudi byobya bingila ba médecin, ne kudi byobya bikala bimweka ku ma appareil. Umone dikasa dia Satana ke dimweka ku appareil hapano pa ntanda nansha imo. Il y a ceux dont le médecin soigne, il y a ceux qui sont visibles devant les appareils des médecins, mais la main du diable est invisible devant les appareils de médecins. Nansha wende ku ma échographie, échographie ya bine bine imona kino dikasa dia Satana, osonka échographie ya Leza. Même si tu partais à l'échographie, la vraie échographie, c'est celle qui voit la main du diable, et la vraie échographie, c'est celle qui vient de Dieu. Shi wende kudi bashinkwe mani bapebwe lupusa lwa kutukuna. Si tu partais aux serviteurs de Dieu qui ont reçu le pouvoir de déraciner, boba bapebwe lupusa lwa kutyumuna. Ceux qui ont eu le pouvoir de briser, kyaba kyo osaka kwibendela. Le temps que tu partiras chez eux, basaka kulombola wabo Leza. Ils vont dire à leur Dieu, A Yehova. Jéhovah, Dieu, lupusa lwa kutukuna. Tu m'as donné le pouvoir de déraciner. Dya lelo natukuna dino dikasa dya Satana. Aujourd'hui, j'arrache cette main du diable. Natukuna kino kilongwa kya Satana. J'arrache cette œuvre du diable. Mu dizina dya Yesu. Au nom de Jésus. Nkitu ibashala bupepelo. Et le corps reste léger. Nansha bakupe yo nka aspirine kutoma ibakukwasha. Même si on te donnait l'aspirine, l'aspirine va t'aider. Ne ye wa nsongwalume nandi ne mukajandi. Et ce garçon et sa femme, badi ne dikasa dya Satana dyaibile mema lubutulu. Ils avaient la main du diable qui avait volé la semence pour féconder sa femme. Ha kufika konka tubemone nabo. Le temps que nous nous étions vus avec eux, ne balombola ba ke mwakinkulupila ami, wakulupila i Leza. Je les ai dit, ne croyez pas en moi, ne vous confiez pas en moi, croyez en Dieu. Mwanda ulonga Wanganga ke ami wa, i Leza. Parce que celui qui fait, ce n'est pas moi, c'est Dieu. Nansha mpebwe lupusa lwa kutukuna, utukuna ke ami, i Leza. Même si j'ai reçu le pouvoir de déraciner, ce n'est pas moi qui déracine, c'est Dieu qui déracine. I Yehova Leza yewa udi monji ye utukuna. C'est le Dieu qui est en moi, c'est celui qui déracine. Yehova Leza utwela mu kyakanwa kyami. C'est Dieu qui entre dans ma bouche. Yehova Leza utwela mu kuboko kwami. C'est Dieu qui entre dans ma main. Amba shi kudi bamisongo, mukeba tenteke makasa. S'il y a des malades, étendez vos mains sur lui, sur eux. Mu kuboko kwami mweyo mudi kuboko kwa Leza. Dans ma main, c'est là où il y a la main de Dieu. Nebalombela amba dyalelo dinodi. Je les ai dit aujourd'hui. Kidi kumulombela amba kwatai ku mouchoir. Je ne vous dirai pas que touchez au mouchoir. Kimulombela amba tomai mema. Je ne vous dis pas que buvez de l'eau. Mwa mubatomekejwa mema, mubashingilwa mani mavulevule, kilongwa mpika, mubatenga ku ma écran, kilongwa mpika, kinenwa kya Leza kidi ne lupusa. Tel que vous avez bu de l'eau, on vous a oint de l'huile, on vous a dit beaucoup de choses. La parole, vous n'avez pas été guéris, mais la parole de Dieu a le pouvoir de faire tout cela. Nebalombelela bana ba. J'ai prié pour ces enfants. Yadi mu ma 18 heures. C'était à 18 heures. E nkadi ya dyodi Seulement ce jour-là, Yehova Leza betumbisha. Dieu s'est glorifié. Mema bamweka. La semence, le sperme a été visible. Ne lubutulo lubatwela mu muntu. Même la fécondité est entrée dans la personne. Bilonga Leza ke bilonga muntu. Ce que Dieu fait n'est pas ce que les hommes font. Yehova Leza wapele Yeremia lupusa. Dieu avait donné à Jérémie le pouvoir. Lupusa lukwabula wamupele i lwa kwesela. Un autre pouvoir qu'il lui avait donné, c'est celui de bénir. Nakupe lupusa lwa kushimika. Et le pouvoir d'établir. Lupusa lwa kushimika. Le pouvoir d'établir. Ngidi na lupusa pano lumpe Yehova lwa kukwesela. J'ai le pouvoir que Dieu m'a déjà donné de te bénir. Konti kamba kana kwenda ku ba Rosicruciens ne bakwabo boyukile. Enda kudi kinenwa kya Leza, kinenwa kya bumi. Ne sois pas troublé pour aller chez les Rosicruciens et autres. Partez à la parole de Dieu, la parole de vie. Dyalelo dino mu kyolwa kinoki. Aujourd'hui, ce soir. Dyalelo dino ku lubanga kunoku. Aujourd'hui, ce matin. Dyalelo mu midi ino yo witulonda. Aujourd'hui, à midi où tu nous suis. Dyalelo dino di mu kino kyaba kiyukile isaka yo witulonda. Aujourd'hui, à cette heure, je ne sais pas si c'est quelle heure. Abe wikele muno mu Afrique. Toi, tu es ici en Afrique. Abe wikele mu Europe. Toi qui es en Europe. Abe wikele mu ma continent kiyukile continent ka yoshike. Toi qui es dans un continent que je ne connais pas. Dyalelo nakulombola amba mu dijina dya Yesu. Aujourd'hui, je te dis au nom de Jésus. Byo bya byonso bikususula bibatukunwa mu dijina dya Yesu. Tous ceux qui te font souffrir sont enlevés au nom de Jésus. Dyalelo dino yuka amba byonso bikukambakanya bibafunduka mu dijina dya Yesu. Aujourd'hui, sache que tous ceux qui te troublent sont arrachés au nom de Jésus. Mu kaji bakwete bakulondalonda. Dans le travail, tu es poursuivi. Bakimba nkambingilo yobe kupwa. On cherche que ton carrière prenne fin. Banwe bekele mu États-Unis d'Amérique. Vous qui êtes aux États-Unis. Banwe bekele mu Norvège. Vous qui êtes en Norvège. Banwe bekele mu Australie. Vous qui êtes en Australie. Banwe bekele mu Canada. Vous qui êtes au Canada. Banwe bekele mu Congo Brazza. Vous qui êtes au Congo Brazza. Banwe badi mu République Démocratique du Congo. Vous qui êtes en République Démocratique du Congo. Eyo ma pays mavule kikabwanya kutela onso. Bon, il y a beaucoup de pays, je ne saurais pas les citer tous. Yuka amba dyalelo holonda kino kinenwa kya bumi. Sache qu'aujourd'hui, lorsque tu suis cette parole de vie, yuka yembo batambula bumi mu dijina dya Yesu. Sache que tu as reçu la vie au nom de Jésus. Yuka amba mikoshi yadi kulonda bafunduka mu dijina dya Yesu. Sache que la malédiction qui te suivait est enlevée au nom de Jésus. Udi lwana ne belle Tu es en conflit avec ta belle famille. Bakulwisha. Ils te combattent. Ke baswe wikale mumi. Ils ne veulent pas que tu sois vivant. Yuka amba dyalelo dino. Sache qu'aujourd'hui, muspiritu wa Yehova, l'Esprit de Dieu, batuka kutukuna ne kutalwa makambakanu ekele ho, est descendu pour arracher les troubles qui est sur toi. Mwanda Yeremia wapelwe lupusa. Parce que Jérémie a reçu le pouvoir. Ami nami napebwe lupusa ne Yehova. Moi aussi, j'ai reçu le pouvoir par Dieu. Kyabutwilwe Yehova Leza wantongele. Avant que je sois né, Dieu m'avait choisi. Ne dya Nansha lelo ni mwingijila Yehova Leza. Même aujourd'hui, je sers Dieu. Nansha nashala handicapé ne kulu kumwe inoko, Satana watshibile kulu inoko katshibile kinenwa kya Leza. Même si je suis resté handicapé, je suis resté avec un seul pied. Le diable a coupé le pied, mais n'a pas coupé la bouche sur la parole de Dieu. Kinenwa kya Leza kikele monji. La parole de Dieu qui est à moi. Kamwanenene Mfumu wetu utwela munji wamba, ke pantu mushipritu wa Yehova Leza ukukele ponji, mwanda wa kukutulula bakutwe. Tel que le Seigneur avait dit lorsqu'il était entré dans le temple, l'Esprit de Dieu est sur moi pour délivrer les captifs. Yehova Leza untongele. Le Dieu qui m'a choisi. Yehova Leza ungitile. Le Dieu qui m'a appelé. Yehova Leza unjukile. Le Dieu qui me connaît. Yehova Leza umpandwile. Le Dieu qui m'a consacré. Namba dya lelo dino. Je dis aujourd'hui, mu dijina dya Yesu, au nom de Jésus, abense witulonda, toi qui nous suis, kunama nwi panshi ufwije Leza, Yehova Leza bakwimvwanga. Et agenouille-toi, rends grâce à Dieu. Dieu t'a écouté. Bya bine fwija Leza. Rends grâce à Dieu. Ke ami unene, mushipritu wa Leza unene. Ce n'est pas moi qui dis, c'est l'Esprit de Dieu qui dit. Ke ami wa ukulombola, Yehova Leza. Ce n'est pas moi qui te dis, c'est Dieu qui te dit. C'est toi, c'est toi. Untale kuno. Regarde-moi. Untale kuno. Regarde-moi. I obe wa untala. C'est toi qui me regardes. Mu kino kiaba. En ce temps. Ne kino kitachi. Et en cette circonstance. Lufu lwadi hoji. La mort qui était sur toi. Lufu lwadi hoji. La mort qui était sur toi. Ne ludéloger mu dijina dya Yesu. Je la déloge au nom de Jésus. Makambakano adi hoji. Les difficultés qui étaient sur toi. Myanda ya ba mari de nuit ne ba femme de nuit. Le problème des maris et des femmes de nuit qui étaient sur toi. Dya lelo ne bitalula mu dijina dya Yesu. Aujourd'hui, je les déloge au nom de Jésus. Bulandalanda bukupite. La pauvreté accentuée. Dya lelo ne butukuna mu dijina dya Yesu. Aujourd'hui, je la déracine au nom de Jésus. Makambakano a kubulwa nobe kwikala mu ndoe. Les difficultés de manquer d'être dans la joie. Dya lelo tambula ndoe mu dijina dya Yesu. Aujourd'hui, reçois la joie au nom de Jésus. Dya lelo tambula ndoe mu dijina dya Yesu. Aujourd'hui, reçois la joie au nom de Jésus. Tubafudila. Nous avons terminé par ici. E mwadi musakile mushipritu wa Tata Leza. C'est ainsi que l'Esprit de Dieu avait aimé. Tata Leza. Père, shandi dya Mfumu wetu Yesu Kristu. Le Père de notre Seigneur Jésus. I byakudya byo wadi ubetupe kudisha bobe bana. C'est la nourriture qu'il nous a donnée pour les redonner à tes enfants. Mu dijina dya Yesu. Au nom de Jésus. Fikidija bino byonso. Accomplis ceci. Batwe kunena. Nous, nous avons seulement parlé. Abe kolonga. Et toi, tu vas agir. Ntumbo ke yetu. La gloire ne nous appartient pas. Ntumbo yabe Leza. La gloire t'appartient. Mu dijina dya Yesu. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Oui, bien-aimés, nous sommes à la fin de l'émission. Nous rendons grâce à Dieu. Nous avons su que le Saint-Esprit, le temps que les serviteurs de Dieu parlaient, le Saint-Esprit faisait parvenir les messages en votre cœur. C'est ainsi que nous rendons grâce à Dieu pour la parole qu'il a donnée à son serviteur. Oui, nous sommes à la fin de l'émission. Ceux qui veulent contacter les pasteurs, le numéro est affiché au bas de votre petit écran. C'est le 085 111 59 54. 085 111 59 54. Si vous voulez nous suivre sur les réseaux sociaux, écrivez Retour à la parole de Dieu sur YouTube. Vous verrez toutes les émissions du serviteur de Dieu. Si vous voulez aussi venir rencontrer le serviteur de Dieu, le serviteur de Dieu est en permanence à l'église Retour à la parole de Dieu qui est située sur l'avenue Mpongo 155B. L'avenue Mpongo, c'est l'avenue qui est